Untuk mendapatkan hasil video yang baik, dibutuhkan alat yang baik pula untuk program proses syuting. Pada video kali ini, gue akan unboxing sebuah alat gimbal kamera untuk menstabilkan kamera. Oke, sekarang kita gunting dulu. Karena ini video merupakan video unboxing, kita gunting-gunting aja. Jadi ini gue beli di Bukalapak ya. Sebelumnya gue punya gimbal yang biasa, ini gue jual dan ini gue upgrade. Oke, kita lihat ini gabungan paket. Ini ada atas kwitansinya. Ini ada kwitansinya, stabilizer Zhiyun Keren Plus 4.975. Oke, ajan dulu. Oke, sekarang kita gunting dulu. Karena ini video merupakan video unboxing, kita gunting-gunting aja. Jadi ini gue beli di Bukalapak ya. Sebelumnya gue punya gimbal yang biasa, ini gue jual dan ini gue upgrade. Oke, kita lihat ini gabungan paket. Ini ada atas kwitansinya. Ini ada kwitansinya, stabilizer Zhiyun Keren Plus 4.975. Oke, ajan dulu. Oke, gua beli ini di Bukalapak dengan paket si cepat ya. Ini lumayan cepat nyampainya, sekitar 2 hari. Oke, di dalamnya ini ada satu lapisan lagi. Pertama, lapisan plastik. Ini ada lapisan plastik bubble-nya ya, biar aman, biar barang itu enggak, kalau dikirim itu enggak langsung kebanting dan enggak langsung cepat rusak kali ya. Oke, ini adalah lapisan kedua. Di mana lapisan kedua ini ada kardus buat melapisi si disk utamanya itu. Oke, kita buka. Oke, udah kebuka semua. Oke, dan ini barangnya ya, Keren Plus. Kalau barang gue yang dulu itu masih Keren 2. Jadi kalau Keren 2 ini nggak bisa dengan kamera yang bobotnya itu lebih dari 900 gram. Kalau ini Keren Plus ini bobotnya itu bisa sampai 2,5 kilogram. Nanti kalau misalkan gue pakai lensa 16 mm Sigma yang agak berat dengan kamera 6300, ini masih bisa menahan bobot berat kamera pada gimbalnya itu. Oke, kita lihat ini. Oh ya, ini udah dibuka ya ininya ya. Karena ini kan dari kiriman dari paket, jadi harus dicek dulu, makanya dia segalanya udah terbuka. Kita lihat garansinya aja di dalam ya. Oke, ini masih enak. Nah, ini adalah buku kartu garansi. Kartu garansi 1 tahun. Oke. Kartu garansi nomornya 003328. Mulai ini mungkin 12 Agustus 2019 itu mulai bergaransinya ya, dan 1 tahun itu sampai 12 Agustus 2020. Gua pembeliannya ini, kalau lo baru ngeliat video ini gua pembeliannya sekarang bulan Juli.
Artinya ketika gua pakai misalkan di bulan ke-7 gitu, berarti gua ada kelebihan 1 bulan. Nah ini sengaja mungkin sama toko dikasih dilebihkan 1 bulan kayak gini, makanya ini bisa lebih dari 1 bulan, jatuhnya bukan 1 tahun, jadi 1 tahun 1 bulan ya. Ini 12 Agustus 2020. Oke, jadi untuk segel yang dibuka sebenarnya nggak masalah, yang penting gua ada garansi ini ya. Oke ya, kita buka isinya. Dan ini dia barang utamanya. Wow, wow, kotaknya lebih keras ya, lebih presisi dari kotaknya lebih keras, lebih presisi. Ini keras banget asli, bukan dari yang kayak kemarin tuh kayak busa-busa. Kalau ini bahan luar kotaknya itu dari plastik, cuman plastiknya mungkin semi plastik besi ya, jadi keras gini. Gua nggak tahu namanya apa. Oke, di sini ada tulisannya Zihyun, www.zihyunteh.com. Oke, di sininya ada ini buat membukanya. Oke, keren ya dari kotaknya. Dan untuk ukuran segini nggak terlalu besar ya, nggak kayak yang merek yang lain. Ini udah gede segini. Kalau ini menurut gua masih cukup lah masuk tas gua gitu, yang cuman tas biasa doang. Kayak kita buka isinya. Wow, wow, kita buka dulu satu-satu ya, di dalamnya ada apa aja. Oke, di dalamnya ini ada sebuah kotak, entah ini buku panduan, entah ini CD. Kayak ini buku panduan. Kita buka ya. Kita buka aja. Ya, ini bentuknya kayak bentuk sebuah surat, bentuk kayak bentuk CD sih ini, cuman isinya buku panduan. Oke, di sini ada user guide Keren Plus. Ini buku panduan, mungkin gue baca. Ini adalah service care. Jadi service care ini dimana kalau misalkan ada apa-apa dengan barang ini, gue bisa klaim garansi bawa ini dan bawa kartu garansinya ya. Gue ini langsung dari PT DNK Indonesia nya ya, jadi emang pemasok Zihyun yang dari luar. Oke, bakal gue simpan. Oke, selanjutnya ini apa ini? Anti slip grip tab. Ini apa ya? Oh, jadi ini buat Jadi ini buat di sini nih. Nah, ini buat pegangannya nih, karena dia kayak inilah, kayak semacam grip buat raket ya jatuhnya ya. Tuh dari gambarnya kayak grip buat raket ya. Ya, mungkin nanti bakal gue pakai. Kita lihat ini. Ini apa? Ini kita dapat tripodnya ya. Oke, tripodnya model TRM02. Ini bermanfaat banget karena di Zihyun yang sebelumnya gue nggak dapat tripod ya. Oke, apa lagi? Oke, selanjutnya ini ada tempat buat pegangannya ya, buat pegangan Zihyunnya. Jadi dia megangnya gini ya. Oke, kita taruh. Selanjutnya ini adalah baut. Oke, bautnya lebih keren. Warnanya gold ya. Kalau dulu warnanya perak, sekarang gold ya. Baut. Oke, ini mungkin masih gua taruh di sini. Gua pakai kalau misalkan emang lagi harus dipakai. Ini gua nggak tahu ini buat apa. Ini mungkin buat
tempat berdirinya lensa kali ya. Kayak gini kita taruh dulu. Oke, barang yang paling penting dari yang paling penting adalah ini, gimbalnya. Oke, ini dia gimbalnya. Tapi sebentar, di sini ada kotak yang kosong lagi, kita singkirkan dulu. Ini ada yang bisa dibuka. Isinya apa? Oke, ini adalah isinya baterai. Baterainya masih yang sama ya, masih belum berubah. Ini baterai 2600 mAh. Kita taruh, kita buka lagi. Dan ini chargerannya masih yang biasa ya. Oke, apalagi kita buka. Oke, ini ada kabel perkabelan ya, mungkin ini buat ini kabelnya ini buat langsung dihubungkan ke dari Zhiyun ke gimbalnya, jadi biar nggak dipencet gitu deh. Oke, ini kita taruh dulu. Apalagi kabelnya ada dua ternyata guys. Oh iya, ini ada dua, ini for Sony, ini ini chargerannya, mungkin kabel chargeran. Oke, ada apa lagi? Ada lagi ini USB to CTIA. Gua nggak tahu ini CTIA buat apa, kita taruh aja. Oke, ini kita keluarkan juga. Oke, nggak ada apa-apa lagi, udah semua udah lengkap. Dan ini adalah Zhiyunnya. Cukup besar Zhiyunnya, jadi emang gue butuh yang segede gini. Ini lebih berat sih kalau menurut gue. Oke, mungkin segitu aja videonya untuk unboxing ini. Selanjutnya untuk mereview Zhiyunnya bakal gue bikin di video selanjutnya tentang review Zhiyun Kren Plus ini. Oke, dari gua segitu aja. Jangan lupa di subscribe di video gua, dan gue Idam Juwana, dan bye bye.